janni wato ben solamen bidum albeni le mola kibaro to GDC national president effecto NPP ko de GDC la national president o wala sound tata NPP memo national people's party di president barola party o jumalum nyinti ani akamunni munefo albo fana mola bi kibaro to fana albamo la ko de gambe jam fondinke wala do ku soto balia e ko sande afudar blato melon ko asilanda warta jumale nyim fo ya fo min tole albamo la bi kibarol to fana albamo la Brikama Area Council e balanta kuma kan la melon ko wala findita reports membe kafuda VDC la problème membe je Brikama Area Council fana diamutalde ye mune fo albo fana mo la bi kibarol to albamo la ministre bunda memmarta jata kende ala mo health ministry di ye restaurant membe ta fo restaurant na lulu iko ye wala soram banko kan nyambari e tel mantra sartol no makan membe covid-19 luwal den sartol melan ko wala fudi e ko ni restaurant mantra wol no makan atinna fa ye restaurant ni soronne restaurant jumañol la mindi molbe mune fokan albo fana mo la bi kibarol to fana albamo la TRC kunu fonni ko do taaje me ka fa sam kambay adiamu ta ko la melan ko NAL melan ko wolle ka tajire yake ay molto fo andun ay ka kul ke nyamen ka hadama dum yankan kati ay wol be dante TRC akul tara nyaadi albo fana mo la bi kibarol to fana albamo la rawatul majlis atakeda dina kafoti banko kanjang ye president baro dandalal koleng ye muna faye albo fana mo la bi kibarol to fana albamo la ko sainde mol mi alon ko wolle courant soto andu nyanta scanning ne kala ko sande be dalsi wuli luli bola jola bari scanning machine mi alon ko wolle ka jubero ke mol Serekunda General Hospital ko say wo mantra tamakan atina fan mol dalsi wuli lulu e ka wolle joni ta ni private clinical to kolbe ta ka nyaadi Serekunda General Hospital albo fana mola bi kibarol to nyin ani kibar jama al bolle mola santen kada fo talantan anim fula lamin sanyang Ibrahima Jara baraka bake kadun kibarol kono ba ko masilanin damenna minister of finance minister mi yalon ko wala ka jibero ke bankola fankola fannala amu molti mi yalon ko ala budget speech nyin akele kabri wato mi yalon ko ay yitandiro ke ka fa fanko banko nyin ala na fulo nyin abalaren tenne ka fa fan serun sango akela sannati mi yalon ko do mi yalon ko bansa kunda wala dépense la tamandirol kundo amen siata dalasi million billion wang ani lulu billion keme woro o kera fenti mi yalon ko ya dundi la na fulol kundo bara ko nyinan sango mi yalon ko wala 2021 wala to kana bura sango men kon men mu jari sangote abakala fenati mi yalon ko na fulon be men dundila na kuwol kundo abita kanyan na billion tan saba anen killing million keme konondo abe kanyan na wolfi bar sendem comme tambe economist dol kol kam yalon ko pour que nyininka abanko nyin na fanko nyi mi yalon ko ministre wallande abe laari nyaadi la anen fana abe banko dingol na fala nyaadi la bar janni nyaato ni ngasuro ngadu de kibaro kon janni wo sila kibaro dum janimba sorola nga kibar katol jubetel fanani me wulta mba damuta la point newspaper la kibar bundalla la kibata la sana jallo ya safe ko ansumana sisi me alan ko temu sino program official di National Council for Civic Education ka fo membe loring pour ka hadamadi wala banku dimul la nyanto itela ani ila responsibility me alan ko nyanta wala kala banku diala karola ko de nyimbirabe diamula ko funding ke wala doku soto bale banko kanjang afutata dulal to dulame alan ko akaba ko ada bake andung asilanda watra andung nyin bankon la Cairo anin tankun asa mamandino wala sa jijano le aya fo kibarol do sise ay nyin kuma kangal fa anin kuma ko to momena ala kafo men National Civic Education wala National Council for Civic Education e finde da kata banko murmurula ka diam ko la me alon ko wala decision making ti and peace building Cairo be sabat la nyaadi anin funding kewl ni musul ibe da bula la no nyaadi la ko to me alon ko wala ka banko la kuldi ya fo ka chalto me alon ko ya ke fo ni buyamle abe fo ni kansala the West Coast region tundola ya itandi kibarol to e ko di dialogue nyin kacha me alon ko yaake de e ko nyi natal to momena pour ka silo walang funding kewl fanay ani musulu pour se dabula no kayra kacal to anin kayra kulto me alon ko wolle be banko na fala dulal to tarim banko kanja ya itandi kibarol to e ko this activity wala nyin ko me alon ko ye wolle kacha de e ko mel ya dépense wala mel bulo ba ko ma wolle National United Nation Population Fund jamaaylo UNFPA andu ya tambindi silol melna wolle National Youth Council ya tambindi ni wolle la findira kibarol do e ko despite the challenge ko ni challenge rol be ye nyawnya funding kol malon ko wolle be banko kanjang ila do ku soto bali abe la fa kam banko kan ne fa jama ko fa wala brata be diamala sise ay tande ga ko nyillen kulti malon ko de ay criminal ya ani tajriyal ni ku jama malon ko funding kol ka ke banko kanjang iko nyin do ku soto bali afa wala tinna be la fa kam banko kanjang ay tande kibarol do a konte da kanyin la fa ja ko de ako lack of unemployment wala ni atraf do ko funding kol man do ko soto banko kanjang yil be mu ku malon ko anna Cairo
ni tenku men me abijan asa jijano le bari fondinkol ke dabula criminal ya ku jamal le kono abol kono suñarolu anin ku kadon me alon ko kamol rob silol kantare ako men kan yinke fan wala mu doku sorobaliya me alon ka be siare fondinkol andu nyil be mu kudi me alon ka senna kairo anin tenku mele bang mole bankolo menna asa jijano la findita kibarol do ay commando ke molla me alon mu stakeholder ako de solution o memu ferolti nyanta landilalde pour ñu doku sorobaliya fondinkol la karola abe talala nyaadi banko kanjang andu inyanta o kelale ni ata bo kela inyanta ferol landilala pour mol me alon ko wala investolti mel kana ka compagnie lo banko kan ani ka doku dal create inyanta silo wala na wolele andu inyanta doku dal fanan londila fondinkol le malon ko wolle be banko kanjang katu nyi mukuti malon ko nata keta ase kairo anin tenkun sabati ndi non bari corruption o memu tapalani nakari al ni jenkoldi molbi ala wo mukuti malon ko ani luwal ni sartol fota nyokole banko kanja yaytandi kibaro do akoto maintain peace pour kairo anin tenkun sabati banko kanja corruption should be eradicated ako tapalani nakari ani jenkolu wol nyanta bannabe wol nyanta mol nyanta bayla banko kanjan abebo je kadu ni ajube wol be mukuti malon ko de mo dandan wolle ke fanfan kamayandi mo betala wo kake kuti malon ko tapale alam andun aka kuwuluno aka banko la tenkun anin kairo aka jujale yaytandi kibarol to bra konte da kayitandi wala bra be diamla yindanto ako corruption is completely eradicated ako ni ata nyil keda nin kur ko malon ko wole keda ni ata wol balteje tapale anin nakari al ngawul bay banko kanjang ako nyil be mu kuti malon ko kairo be sa tenten na jam wala kairo be sabat la jam wato bela aytandi kibarol to kibaro konte da kayitandi ko de ako mol malon ko wolle dabe nyun kol kono ako mol be nyante fanjela le ko de banko dimul mudi anu ko kundi ni ata be kala banko talamo wala nyanta tarla banko bele jang mo dantawol manyane fanna fala wala ayata dol bi yemalan ko yewol jenkendi karla yaytandi kibarol to brabe dabla nyin dulanto alhaji Sirin Fay malam ko atele mu chairman of the National Council for Civic Education adia muta yo bangoto malam ko yake foni ako fondinkewol de mol malam ko wolle mu soma alfaldi mol tol jenkendi nola andu stigma against women pour faram fanso wala mol kam musol chodi kul men na malam ko abe kerim banko kanja akol be mu kudi malam ko manyana sabati la katu democracy mem maral kendoti an loi wol be mu kudi malam ko nyanda sabati la ni atabe sabati la fonse nyo bunya nga nyo horma andu musol fanam be bulala wolle kono Sirin Fay aytandi fay konte da kayitandi ja ko nyil be mu kudi malam ko de mol nyanta jubelele katu etel la campagne wala mele etel sinkan mo mendi pour ka wuli kata banko dimul kan kay ni tama ako etel la campagne han political party kilima a dépenser and han political party kilim ta ko koma ako loi wala sembodi tella mi alon ko wala banko maral kitaboti pour kata ka nyinke kamol kunindi ko la mi alon ko wolle mu le nyantolti ani la obligation mi alon ko wolle mu tel fanan kan dunoti e nyanta men ke la banko yiriwato Sirin Fay yatande men mu chamanoti Yusuf Boja mi alon ka telum programme manager di National Center for Civic Education ade fana wala National Council for Civic Education ade fana diamu ren blanto de ako de pour ka nyo bunya ka nyo horoma ako wo mukuti mi alon ko mobela nyantola andu nyi mukut kuma balti pour kairo anin tenkun sabati banko ka na kabilol to kilimbaya wo be sabati no ne ata nyo bunya keda na kabilol to Yusuf Fay tandi Yusuf konte da kayitanda ko nyil be mukuti mi alon ko de nyi mo la right wala ni la nyanto ani la limitation wala ila nyanto danta mintole ani tel fan kan dunola akol be mukuti mi alon ko nyanta o lonnale a nyanda senala mo be may bala ko momondi be benkela inshallah banko diala karola ako women and youth men funding kewol ni musolti ako de wol be mu moleti mi alon ko kummata bake kabilol kono na society kono jang ako de gambe jang anten ko dinola wala de ni nata kairo ni tankun sabati dola ani banko yiriwa ako wodo pour ka wol simfata ka wol karandi ko la mi alon ko wala be kala ku kendolti banko la karola ako wol be mu kudi mi alon ko nyantale Yusuf Fay tandi kadi baji mi alon ko atel mu ledi council de foni kansala konan diamu da nyimbe ngoto ako women are ready to participate in political position ako musol be pare pour que dabula nyini ndoto mi alon ko political position lom banko kanjang ako bari wote kenola ni me sembentuya ako women are negligent ako ye mum sulu ye woli la jenkendi karlalde ko to mi alon ko wolle mu banko la yiriwati wala kan ni be countala pour ka kol ke mi alon ko wolle mu banko la kodi Amadou Camara birata fana me diamula mi alon ko tele mu chiapaso chiamanoti foni de bintan karanay diamu taji afta fana ay kuma kon fo je mi alon ko wolle kumata ako musol ni dindengulu ay kumata bake banko la yiriwato ako ni ata wol nantara je imawol dabulandi je ako abe kaba ko yala bake ako ndum wo kumata bake pour musol ni dindengulu ke dabulandi banko la yiriwato aya fo point newspaper kamunta funding ke wala ko mu fenet mi yalon ko National Civic Education ay sula bake ay sula bake ya fafan funding ke wala doku soto baliya banko kanjang wo afrata pa place wala wato malon ko silanda warta bake because in high rate be sharing bake funding ke wala doku soto bala andu ya fafan nyilen ko ti malon ko kala banko la tenkun anin kairo jija
hanbi katantan kibaro la economist politician mot sabali nga sotole nga dunde kibaro kon hello Sabs. Yes, Mr. Jara. Yeah, I'm live at King FM 94.7. Abaraka nge soro program utu dame. Straight gata budget o nyinto memu bankola budget nga faham ko Minister of Finance adia speech di la member dende bankola fam taman diro la dami yalon ko yitan diro dol bije mi yalon ko wala bije ka yitan ko next year bankola expenditure bi yalon ko wala na float nyanda ka tama ben ya landi 31.9 billion abalari wolto 2021 budget mi yalon ko wala balari ye même president député ol ya pass nyimbe mu impact la sur la gambe non la balor as economist. Well, budget on definitely ya deda nyameng amam peteya adung budget nyimu politique budget oleti along tubabul ka fuma pork barrel politics parona la man sakunda be wala walen ka budget ta ka kul dungi ji da pansiru me ya lonko wada pansiru adalilu momenti wala pour mol se kontani ak wala carte o faye wala pork barrel politics ti adung aka menke abukana banko nafa so masini. Because Barrow lajing budget a budget deficit of more than $6 billion is one manke into lajamano to macroeconomic management in this country. Mune BJ ikanyin silol meni ya lonko ye mol promisala imanna ko do soto purka silol deda adi ya lene ko ni la fat nyanta sila pour tubabol yem promise de maro men purka wasamanang ila fatta pale yal men dundila wa contrat ko to tubabol de sonnala wala nay nyapita mol la budget o kan ko nim buwaye suboje ye kodo danna tambita pour kanyin silol deda julo neata economy to aka macroeconomic instability le cause mo jela asilote guarantee la because the procurement process tapale yale bije already silote barakala barna jubi ju dafita ani janning wo dalaso asembo be talala inflation be la fala banko kan na economy te barakala ka jibe GDP mi yalan ko wala yitande ko 75% mi yalan ko wala debt to GDP aba larin 75% da kan kon na debt yamra nyinte debt distressful la banko ni ari na debt sut be sono ni sustainable men bala fa warata ji sang wolen ko debt distress kam men fokabe wala wulula finance minister sangole ko wobe gambia le already julu dan na tambitale jurumi la sapi kan ye wala ke julu be mo la maju no ko ka julu le la fa sen ko fo politiko hadumo pour ka ko ke me yalon ko se mol ni ne carte o faye ko jaranga men fo wolen ye la budget o de dale na député wol definitely man kontani la ko wala because min budget o man nyana pass la no bara man toro yawe ko bunga la jano buga fo daba ko mbele be nyim ko mbele ma man toro fe sa nyim banko ka so bulan next year kono kabo January kata December what are some of the problem we are likely to face ni na banko ni na fanko la stability ni na karola if not ran ko nyin tran nyen continue. Well, interest rate de la fala naturally ye budget deficit me alon ka dana tambita ko man sa kunda ko e de dantoro le kala economic kono pour ka ni budget ni finance so dantoro na siata mu nekake ni molbe Mauritania le tata dantoro la bank stock ko do la price ka be may interest rate wala kala fa businessman wori te ko do so ran la inde ka so ron nyame pour ka investment ke wala business obe se la formale sengol dabe la fala banko kan inflation de kala ning wuli kilimbe bulu ika kudol ke no ite kala no banko la economy be jijala adung amon torate dam na 2021 la be na 2022 fanan kono kamunta His Excellency President Adama Barrow amo multi mi yalon ko abe nationwide tola kamunta start with good faith kabri wato mi yalon ko la first meeting o ay mo bambandi mba membe GDC ay wo yitandi je ka fo mo multi mi yalon ko akaputa la patima mi yalon ko wala NPPD President Barrow la nyi one month nationwide to abe menkela ya mirate oppositional batandi la bakela tamandirol to mi yalon ko la fa wala kala alon jara ko mo fo nyame wala fa ngam correct start on a good feet mu neketa parola nyin to constitution wala bulala ko kata inin do bal nim banku dingo le kacha ila sulul menti isa faham pour ni nata se do ko keno bari be alo ne ko baro wo matina baro wulita ay na namu ko dole tabe politiko kelala because not from the people story kata mul ila banku dingol menu kericho menu ila to da pansi ini wolle nyata kala kachala pour yalo menu mul la problème oto mu politiko bindi woto bari ya dati mun la iko ngani opposition la mul tale naturally menu be patioto woltina ini nyoje pati dol sama wolbe jamfale lale baro ala nyin to manke mix the people's thought ndele ko divide the people's problem aduna this is the first official nationwide tour of the National People Party adum
ni mullo ya ni mbita kiti buto court house na baro kiti ndi because I mulla nam ko do tabe ko ko ke kangala ni manya na kala Gambia banko kan in a so called new Gambia men iko e baro tambindile pour tamanjir pour mul men be dum jang wote bondi na politiko do. This is very sad jara adwal kana anyi nyandafi. It's not a good feat, it's not a positive thing, it's a despicable act to start a nationwide tour with opposition defections. It's wrong. Danembe bula lainoto national aid secretariat imam molati mi yalon ko senandiro ke ko mollale ko kabrin apintita nun imam molati mi yalon ko yetumile ko albenu kuwol spare head kan ka bansa kunda jalay ka foko imam molati mi yalon ko lafra kododi cheko lela bank al sira ta banko kan sa nyimu fener mi yalon ko senandiro ke o fanal but you are still adamant ibe bambandi la stan nyinto la kafo ibe sila de kan kafo ibe expose la wala be ko dol yitandi de la ko nyito ko nyen nafina. Well, jara Eco National Aid Secretary Seneyandiro leke jara iman Seneyandiro ke jara ni boku sumunala waka Seneyale bang Seneyandir tigi National Aid Secretariat man sakundala doku dinkiraleng president wala doku laleng wulita jaharang ikoy bina ko dole talaka di chabol la ka wul sembentuya because coronavirus wala doku nasindile wulita nko ning Ibrahima Diba nyimma nyana tela bisimi banko ka nyimuko nyawundi wala di Barola so-called advisor ala Haman ka du Firauna niaje Haman ka tarabala mealon ka bukatu nyafaye aka nyori kuja wolle kono du sana wuli ka mol nya ko NGO le kan ya du sano amam fahamle ngame ko jite kam men fole momen malon asongo malon ko mol ma asongo malon ka malon National Aid Secretary man ki NGO ti bari jara pour ka sene andi ko harata NGO le wuli ko bi chagol fa sala jim banko kan ka ko do dila barola man ka kunda e bunda so fole NGO Affairs Agency min nyanta wullaye wol arit amanya na kila misil be banko kan bari sabatita wala kan e koy kana ko ate Sénégal lo National Aid Secretariat man sakunda dinkiralem na namu ko do wole kejo na taray ko tubabul le ko do dila munan na pide sonna ko do muta ya jamala man sakunda munan na tubabul man na ko do dila kaya di chagola ya na ko muke ken do le tate sonnala so anata ko tubabul le ko do dila ntol na namu ko do dijele because ntol le kejo ila moto ila official be duna ko do na namu ko do dijele ikana namu ko do wol ben wol ni tubabul la ko do tala yetadi chagola e ko be chagol sembentu yala ko kafaro e siyañi banko kan nde sonnala ndiyamu tale mbe continue yati diam adun ten de la jara so ma fana yem ko baraka bake Modou Sabally economist politician akafutan fi programme to nyam kafutan fe programme to nyame hansa kibar kaytol mbewul jubela sain be fore anyu suba jubela la keba tala padmada ke jallo ya sabe e ko ministry of health minister bunda me alon ko wolle marta jada kende ala ten lungula december karotil warawla 2020 memo kunundi wolle fintita kata restaurant do to me alon ko wolle be KMC yang ke soron dalilo me ya soron fanga tel diamuta e ko wol manson ka sartol ni luwal me alon ko wolle be covid-19 sansanka e manson kabula o sartol no mo yaytandi kibarol do official disclose ni mol man ko wolle be dogola je restaurant sabanani lulu we wolle soron abol kono fa sababe serekunda tundol la jang me alon ko fulabe faji kunda al tundol me alon ko wolbe mu restaurant be alon ko ye soron banko kanja yaytandi kibarol do ako they had been to ko ay ko tata ni place do wala ni ndulal tole me alon ko ni lemu restaurant di ke dandala ko la me alon ko ye wolle suude ila restaurant kono bari italia fo fa sartol me alon ko wolle be laari ni covid-19 iman trawol no makan ni restaurant dulo me alon ko ye wolle close abol kono fan fas ali restaurant me alon ko yaate fana soronne Broadway restaurant yaate soronne delicious home food yaate fana soronne and 5-star fish me alon ko wo fana yaate fana soronne me alon ko be restaurant kono Musa Camara te mo regional principal public official di West Coast 1 fofan ako dalilo me adne yen soron any place me alon ko wala nyi dulal me alon ngi faale te nyi restaurant ako de any mu dulal te me alon ko institutional wala dulal me alon ko wolle be banko kanjang ay wolbe mu sartol te me alon ko abelaring andu dandalar kolon ya dilele fan janni yulul be sila pour kataje andu guidelines sol luwal ni sartul me alon ko wolle be nyi covid-19 luwal kono wala mila sansan wolbe mu kudi me alon ko nyi mantra no maka ya tandi kibarol to kibaro konte de kaytandi ko nyi be mu kudi me alon ko de niaju be banko kanjang fudata to tunkun me alon ko de anyanda kelam be kan dunolti pour coronavirus me alon ko ba kel la nyame banko kanjang ya tandi kibarol do we want institution to adhere to the guideline left sartul me alon ko nga wolle landi do ko bundal
ani ndula ko ton malon ko ngawolle faale ten e se chartol ngil noma malon ko be abe kelam be kayroti banko kanjang anu kula malon ko telte tonko la memo compromise di yaytande kibaro do ako we shouldn't look at our benefit manyana kam la interest wala na fada manjube kado malon ko kawsodo je ngana oda manjube bari nga banko la ko jube musa yaytandi musa konte da kaytan ko akode public health official etel malon ko be do ko la jada kenda la karola akode etel tata round loku dama nyato komanto fa kaytandi ni mo le malon ko ye wala restaurant soronte ko de startol bi je malon ko ay nabe foka nyoko made anu ay nyanda o startol be bulale miran kiline jandi be murana ako andu wolbe mu kuti malon ko ya sute ko nyi restaurantol make yaytandi kibaro Mr Camara continenta kaytandi ako institutional wala memo do ko bundalde ani dula ko tawol malon ko taraje ya fo le fang nyi nyanda kala bunda konkon dawlati italie katum inyanyanta yellale yin simfamenta nyi restaurant la kola wodo momondi ni atre do ko dale be bulu andu molka benje inyanta akaranna nyi ko la malon ko yaketen bre nyi restaurant soron yaytandi kibaro do ali jawal malon ka teletam fas ali de bra fanam be diamula ako nyi covid-19 ako de niya jube yala restaurant soron ne ako etel sartol ni luwal malon ko ministry ya landi ako etel bo no makane de andu be bulaka no mala gadan sol nyini ako bari niya jube kul malon ko wolle be jang ako etel lab restaurant mem fas aliti ako etel man sartol ti nyaade ako because nobody is putting on a face mask ako ne banko kan jube ya moti je banko kan say mem malon ko ka face mask dum ako bari e ye simfal ben taten pour que la restaurant soron ako mu kudi malon ko yakela do bari etel la restaurant ibe sartol no makane yaytande kibarol do Ousmane Dramé malon ka telo manager JJ restaurant fanan diamuta ko COVID-19 guideline has always been said throughout which is known to everybody akode nyi COVID-19 wala sartoni luwal men ba kuna tola ako wato wati ka fole anu nyi mu sartoti malon ko de mo bele yalon ako bari niya jube mesol wala stimfal malon ka be larin jan santen ako jumale bol no makan ay nyi karoke oci adebea ade fanamu restaurant yolti bra fanam be diamula ay school tade akode brinyi moltada ay le restaurant o ka je jube foloke akode ya cool mil tarje ye mil fay pour ateke ate bol be ke kande ako bare modul mi alon ko wol kanaje mi alon ko kana Alexandra je itel ka fo al restaurant al face mask wol dum ako bare ni findi around ni dulal jube mi alon ko wolle be kay banko kanjang ako ka face mask su jumalla ay nyini karo ke je continue da kaytande ko de ako britel fata je wala brinyi doku lal tarje me muy health vocality ye kodol foy mi alon ko ba ke kan andu ate fang ani buluku la fang ay wo provide le mi alon ko tanko banta pour ni mol tata ye buluku ye janni be dunna ako be mu sartolti ben ka ba tonno aba no maka andi be continue la kaw noma yaytandi ni kibar bundal kamunta restaurant yol yela restaurant ol soronne ko ban covid-19 la sartol iman trakabula wala noma I wonder malo mu simfalite le wolleta why only restaurants o yata kanyinin ka munan restaurant dam bari ni ajube meetingul be keren dulal to marcel be faring jamol be faring motol kono be faring so ni ko public institution wala dulal to malon ko jamale ka benje why only restaurants kamunta public yanda ide should not be picky nata be loi enforce la nyanta kelale ko sartol ni loi la niame mote so la wala bari loi sembodi la pour yo tamandi bar ni atra ba taman la rule for one should be rule for all exactly hanbe katenten kibarola GDC national chairman confirm defection to NPP Omar Ba Tabora Boja wala save standard newspaper ko politician kebal walantuma alfal politico kono men be opposition e ko say jabal bi jebita kam president Adama Barola party to National People's Party ka betenden kan e ko lokun datanu commando mo barama bal men yalon ko walla be Gambia Moral Congress GMC e ko fanan kada modi mi yalon ko kafra NPP ba bari ko hanatra waketa GMC la jadon ko yayitande ko ñun la boy la party ñun kono amu fenete mi yalon ka am fenti ñaaje yayitande e ko ñun suto tambila alfa mi yalon ka be opposition Gambia Democratic Congress mi yalon ko wolen Dr Demba Sabaliti e ka mo molati mi yalon ka asabatindi la nda ko toñalem say asawunda party men to wolen National People's Party ti yayitande kibar tala ko kabira ko mandi pride yamu akonina Dr Sabali kaya nga sabatindi a toñala fana mo konte join the National People's Party NPP na mbe bamburim president Adama Barrow fana koma ayitandi e ka kay sa mbe ñin tembo men fawdo mbe esewle dami yalon ko nim president be silo kane abet ñum banku be muru mi yalon ka be wala mbe mol kono la mi yalon ko be mabe kanjele anu nabe silo kane ayitande akay wanyama fa mba confirm la wala ndo mba sabatindi le ko sa entende be bamburim president Adama Barrow komale ana la party memo NPP di yayitande standard ko kabire GDC la spokesperson men ka diamu to yala Amadou Kan e ka wala ndo ka e ka mo molati mi yalon ko yayitande a foko fana na party memo GDC di e boda ko woni kala mala warante ya moyle ko Dr Sabali amom bolti mi yalon ko sa enten abonné la party to le memo GDC atara NPP la bari ya moy dame wala social media de memo jamaat la bambundari ba Dr Sabali fon amon GDC notify wala ndame bonda kalama kabita kan NPP le aytade e ko nyama fan Dr Sabali amom molti mi yalon ko ya introduce wala nduma ya yitandi president Adama Barrow la meeting mi yalon ko ye wala kanu esaw dami yalon ko ñi
mo fulol president Adama Barrow anin Dr. Sabali ye bulo du nyobulu ya yitandi iko nyama fang amu fened mi yalon ko abe diamu ka wato menata nyin lañu to Dr. Sabali ka ya yitandi ako GDC mu parti faringol te kabo bila bayri mba folal ye ko ndel be molti mi yalon ko ndel GDC la baramaldi ndel parti nyin la birol men be banko nyika kabo banjun kata fo basse ndel ya be lo ayitandi ako nyama fan sainteng ben na sembo anina lafo ngadi president Adama Barrow la anala party kata tonya kan ka tonya fasa I want to call all chairmen men yalon ko wallen GDC la chairman ode banko dula be to mbal kumandila ka fale lebula nan noma ayitandi Dr. Sabali yatende ka fo wato mena a lot of issue ni mo kulati mi yalan ko politique wala karola ku jamal bije mi yalan ko wala ka findi fanal nyina anda mu fened mi yalan ko fanal bang molla tamandirnya akamunda president o falendiro ke worole kaje ko molla taranyal anila kenya la ay fata ay wala fa bake aytende akay so certain things in the president ku president o bala nga ku jamal la jide mi yalan ko fa wollente influence wala wollen sabana pour nga bamba ko ma aytende akabe ko no president mo molti mi yalan ko afati yata bake bayri ya mo molti mi yalan ko atale lota ya jemme fe a kelendi ya ni la banko kan aytende ako president mo molti mi yalan ko akamunta mo munyala le mate andum fana mole mate mi yalan ka fanji bake aytende ako be nyama fang amu molti mi yalan ko kabrim president bota Nigeria 3 hours engagement akamunta montro wade saba ndeni president be siri nabe kacala Dr. Demba Sabali lebe diamu kande ako he is very tolerant president mo molti mi yalan ka sabarta bake hanatra nun ko luwolu mol ba tonton kan social media dol ba jalay kan dol be bulalala hanu be president bu ka kam fa ko nyina wala ndo abuka ku ka ko nyindo aytene ako Gambians human right ni na rek banko nyina fanko ak ke nyina ibatar la ko na hadama ya nyanto nyin amu fenneti mi yalan ko alla fata bake ibatar la ko molla balu nyaajin alla fata bake balu nya kendo be wala kono president Adama Barrow le bansa ko wala ndo nyaton kay ko aytene ako he is a good sympathetic leader president Barrow mo kendo le ay bala fa fano soran gameno la ko wala ya sula wala fana ba sondo mo kono Dr. Demba Sabali ya yitande Dr. Sabali ya tande naka fa wato mena ako we have seen development achievement president Barrow la nyaton kay ko yurwa ku jamal bije mi yalan ko nyaay wala je ako opposition le belari la bun kono be balu nya nyi ma kono kurango be malale kunto ay ba fala kon tel la nyi kurango mi yalan ko le malal na bungol kono ako bona Senegal Dr. Demba Sabali ako fo muy la hajol ti bang ako the opposition parties are only making noise opposition will be mo le mi yalan ko kuma kensen wala to diamu kensen be wala pour ka je fonko ka mo sondo mo tinya president Barrow la ko la ko bar même to nyaati wala president Adama Barrow amu molti bala fa mo le nyaton ka kendole ando amu molti mi yalan ka be la fring banko nyina yur wala bage nyi membo da GDC tara NPP Dr. Sabali atele be diamu ko wajama e ko meeting clean la clean odo Dr. mi yalan ko wala Amad Bati e ka yitani ko Dr. Sabali amu molti mi yalan ka man na ka fu NPP ma bayri na fulo wala to place ode mais ya si NPP wala la fada bula la banko la yur walto aytandi e ko nyama fang ay mol kumandi men yalan ko fa wala be jiri NPP GPDP NRP PPP ka fo ye kabol yela Dr. Sabali ya kundi parti nyin kono memu NPP di aytande akodi parti ko mo kilinta parti lono la anum fang amu fened mi yalan ko wona rekeno la aytande ako Barrow cannot sacrifice what he expect to his family president Barrow ta wala to na fulo memba ko tongo memba bulo ata akeno la fendi mi yalan ka nyanda men sambala dimbale ay wo be ka fendi adu dinta la ko nyin kunto mo be nyanda contribute la wala won tel be nyanda kan dabula parti nyin na ko nyin kono la nata nun ko kere ni fana mari sula dañi démarro la ni nyin karo ke isa soto no la balata kala no ka fa ko be balula molla te fana yayi tan nyin din kra nyin do hanbi kam ta politique kele to Mama Kandeh kay fana ndiam tala ko I have nothing against president Adama Barrow Omar Bale o safe standard news we ko opposition Gambia Democratic Congress ila nyaton ko Mama Kandeh atala yayi tan akama ku soto kata president Adama Barrow kan anda mo molti yalan ka ba jalay la wato be la ni sulo be je yayi tan e ko president Adama Barrow support asol ay prominent among them yalan ko wala do même faraman santa je wala du sano di kam molti yalan ko ay Mama Kandeh kumandile ka fa Mama Kandeh amu molti yalan ko hasidia ay wala soto president Adama Barrow wala dina wati jamal bi yakat la jalay la kula mi yalan ko man kuma fang yayi tan e ko bari ko Mama Kandeh anin president Adama Barrow e be mu molti mi yalan ko e baranan tundu kini wala kan anum protiko nyo saya be temal de yayi tan e ko Kandeh amu molti mi yalan ko ay president Adama Barrow a gagné carte fayola même député carte fayola 2007 sango yayi tan e ko nyim mo fulul na ben 2016 president carte fayola men ka da banko nyinga dami yalan ko fa Mama Kandeh ata yabal la bangol to yayi tan o be nyama fay tan ka fa wato mena yayi tan ka be diamu ka meeting odoto même kala nun siarar e ko Mama Kandeh ka mo molti yalla ko aman ku sota sonda mo ko no kada president Adama Barrow la aytene aka sonda la ko president Adama Barrow wala moti mi yalla ko atlem president ti banko nyinka barala lod lal anala nyaton ka ya daji kol wala fenti mi yalla ka taman so wala aytene ako nyama fa mbetante naka president Barrow mbetante naka jarre natata nun ko sulo be je aytene aka don under rate him president Adama Barrow man ke moti mi yalla ko jututala a hanata nun ko munekeda o manta jutulala aytene bare mbe mem fanam fola a wala ka fa amu moti mi yalla ko man ku jaw sodo kata kan wala
walantuma amu molti mi yalan ko natala nun ko abe banko tinya walantuma natala amu molti mi yalan ko banko tinya kan amu molti mi yalan ko ko nyi mba fulale aytandi yidi sila nyadon ko tindana ka aytandi wato mena ako da is rampant corruption na karenin tapale amu fennet mi yalan ka siata nyi banko kam baka aytandi ako annun kabira be keri mo man soto banko kam mi yalan ko ye wala bay hanata nun ko seda scenario ngol baje ko mun na karenin tapale abe keri ne aytandi ako da is lot of abuse of resources na fulo bembul mi yalan ko mbal na tambi kasara kan abuse of power sembo bembul mbal na tambe tamandika ako da is huge frustration akamunda jomolobe mol damaltema anna mu fennet mi yalan ko fa fal balu wala ndo falendiri hala ma man soto molla balu Kenya ato aytandi e ko nyama fan kande amu moti mi yalan ko ay support sol kumande not to fear for the future banko nyina sinin samo amu fennet mi yalan ko akane sila natan ko GDC be nyato bayri fan akoy la party nyin amu party dat mi yalan ko amanta fala aytandi o be nyama fan ako on the claims of his sold the party to UDP kuma kangol men ka fo ko GDC say ya wa fi UDP ma kande ko mu kulet mi yalan ko fa mol nyanda ke fonyo nafiki yalal de ako bayri fan amu moti mi yalan ko fem man tratane UDP la party nyin fem man traité ma aytandi ako kande also accuse the government of using nafa money to as a political tool ay kande man sakunda tumi ka foko nafa money mi yalan ko be wala di kam wala yo ke la politique rangol ti aytande ako I want to tell you mba fulale ko kodo nyi amu fenede mi yalan ko abuka wa president Adama Barrow ani NPP bulo kono de mba fulale fa nyimu fenede mi yalan ko o kodo nyi sel bole takan ka ke politique rangol anda mu kulet mi yalan ko amenge politique kuti and way me yitande wala politique of deception politique ko nyone ne and wamu fenede mi yalan ko banta nyi gambe banko nyi kanne mba fula gambe no la lejin ko bula al yal nyaayele mama kande ya yitande kande tentende ka fo wato men aytande ako Barrow is going round president Barrow mu molti mi yalan ko beta murmuro la bere lal ke kam banko nyi kan abe molde ne kan gambe jang aytande ako this is all politics yimbe mu political di aytande amu molti mi yalan ko fa aba political nyi aba ke kanne natata nun ko fa nyi ko nyi manke political de muna yati na president be kala molti mi yalan ko ani mo jama bakatol bita bere lala atata nun ko ay minister nun governor sotle men sa kay mama kande nyi karoge jidi sila nyaton ko atende na kay tande waro ako di lack of Ahmad Ba mol men yalan ko wala joko Ahmad Ba wal nyanda katara nun jila ka president Adama Barrow yamare ka silo yitandala aytande ako bara kamunta keta waltidro Ahmad Ba mi yalan ko fa sanji mo anim fula ala fekala president di banko nyi kan sante manke no president de amu molti mi yalan ko sa president ya woni nata wala ay may yitandi wala sante amu molti mi yalan ko akamunta tama interest wala ndo man nafa so president yala amu molti mi yalan ko place wabe wala nyini kan aytande ako nyama fan ala NRP party abe wala takan ko kodo nyini aytande turning to the 2021 presidential election mama kande kabe diamu kan 2021 presidential election wado men ako saya dama wala sartina atamanta lono la aytande ako people are going round in Jimara molbita murmuron ke kan Jimara ka fonte mo molti mi yalan ko ndeni dabo sante lebe kukilen aytande ako nyin kumo manke toñari pa alliance mantara UDP ni GDC tema ako Ousainou Dabo has never approach me Ousainou Dabo na ma fonte ne kafuma mfona no manda Ousainou Dabo yankay kafuma aytande ako it is NPP e ngalon ko NPP kol wala be nyim fani ya dante kan mama kande ya itandi kande tendenda ka fo wato men ako GDC leader amu molti mi yalan ko NRP la mo Jamal Bije wala mo keme Jamal Bije e kay wol welcome la pote nyin ko na kabiri wal yafo e ko mo molti mi yalan ko e bota NPP le e bota NRP le ina rasawun ala parti ma même mo GDC ti afindira standard bala war kibaro mumenti wala kande kaya itandi ko president Adama Barrow ala kumantara sonda mo kono afindira standard bala findita standard bala hansa embe continue la politico la wala rally open rally president Barrow la rally melan ko yake eso ko tourism minister Ahmad Nkeba adia mutajelde ay komandro ke Gambia no la akoy kafu president Adama Barrow ma ala boso kono jannim boso be fala afindita kibarol to ako kadum ay president Barrow ye silo menna a wobe win la baake fawde 2021 election membe kala banko kanya Ahmad Baitandi bidabe damala nyi meeting to ye menke eso kunun tenewla tourism minister wala minister be marta tubabu lun tawla anina adulu ay dandala lo ke Gambia no la de akodi aya fo Gambia no le ako ay Gambia no dandala no komanto jang ka fo ko de president Barrow to jila teri sanji sabo ako banko kanya ay fo no jang ako bari mul wulta me alan ko ye kafolo e kafu me ko tiri yes jotna ako barata ya fo ele ko de president Adama Barrow abetar la jane fo sanji lulu ako afele president be sirim fe jang amanji Ahmad Baitandi ba konte da kaytan ko nganyum faale ko dage 2018 ko president Adama Barrow sanji lulu aboro safla banko kanjang bari mol me la moy dol biye wala sikko so ban ya fo ko de atriers no sida abe jilale bari president Barrow tata min tole Ahmad Bay nyin karago ako there were people who went to form organization called Tirius Jodna ako dol biye fan wol tata ye kafolo e kaf me ko Tirius Jodna ako bari nga fo ko president Adama Barrow abe tarla janne amanta handula anno afele sirin jang Ahmad Bay tandi ako I want to tell you this one too ako lepta kanyin do fanan faale lepta kanyin fanan dantale 2021 president Adama Barrow abe gagner la me alon ko anene man soto Gambia la tariko ko jang Ahmad Baye tandi ba konte da kaytande ko de ako
before the bus get full ako jannim boso be fala woto alna kafu boso ma ale bula boso kono jannim boso be fala Amad Ba ay standi ako if it is about the interest of the Gambia ako ni ata tonya Gambia la interest lam wala Gambia la nafala mo woto atel nyanta kafula memma wala president Baroti alna ale bula boso kono jannim boso be fala Amad Ba ya fo eso meeting honorable Amad Ba anim president Adama Barrow e mo molti mi yalon ko e silo kan beta kan tola la first meeting o mi yalon ko yewala commencer sew mum fennete mi yalon ko akamunta taxpayers wal amanta wala nafa kan de kabri wato mi yalon ko ay opportunity ta ka Dr Demba Sabali ka yitandi je ka president ay akana da ka fu la parti lema Amad Ba mum molti mi yalon ko anyanta ka fa no gambe no le tourism sector jemu dinkralti mi yalon ko tubabol manna hanisay mu nekata tubabol manna alam fuma ministry bunda yamum ferel lande kaje ko tubabol na banko nyinka ni na rebe mu sifal la kala jang o mu fennete mi yalon ko akumata mamme Amad Ba botana banko be muru wala anala tourism mall kabri tada ye muneje kabri na da mu report le fo wal mu opportunity le mi yalon nyanta dante la gambe no le wodla nyu bar instead pray will be danteje a kono fanunde he indulge himself into politics ka fo alna le ka fo NPP ma akamunda indirectly taxpayers wala ko do yewalta itara den ya politician Gambia bring budget wonata mbay murundi la koma ka fo ko president ilafta 10 million diala pour ayta tola député pousan pool nyata nyo saba fo yake million woroti même 6 million di jama kumbo davant e ko president la nyinto be abenu nyame han sabe continuer ka wala nyama ni tata ka ke o politique wala di andum wala be kering bri crosta the first point of call eso politico damuta ka fo jele bari ngaje ko political party dol mol ka sawnje kana ka wolle annonce moli malon ko wolle bo dato president Barrow ya fole fan ako ala patio moli na faali je moli yirwal je wala nebe son kan nanje instead of afo eson collier animu plan and programs le nata banko wala eson collier bari ate bala patio la bamba akamunta molmiya civil society organizations min be Gambia akamunte la ko jaxalo warta bake ku dantanu katara wuri la wala ñun nan kuti mi yalla ko banko mol sulale because akamunte de taxpayers wala ko dotala yeta je you went into politics ye campagne commencé wa ma fa ñina ka asi jaxalo si wara bake natan it is there on money akamunta momenta o kection akamunta ñi luwal mi yalla ko e ka wolde de next time nimbe luwal de la banko ñinga we should make sure our luwal ye ko specify mune ñanta kela ani mune manya ke barka luwa da bula yere wonyama akamunta wala these are like some of the problems we are likely to face. Yeah, wala na ninko reform constitutional reform kumata bake bankola mara kitabo kono bari president na la molka sembe men na wala mko bankola mara kitabo le sembo dinna pour nga findi ani ara banko mara kitabo sembo diala obviously foi ko diala bari president tetano la 15 wonyama bari fanan mol nyanta kamen soute ni ara president la fita kata tola wala kata ala fita kata diam political woto muna mun na fati fan pour kata yi taxpayer la moto kodota ka adiala bari ate kata political la ji wonyanta kala kudi malan ko député ñanta jube la baake ñin dula mi alan ko banko mara kitabo sembo di président la le anyanda kada at least once or twice anim banko di wala ñoje anim banko dun ka ñoje munela bari modo ya fo programme kono ko gambe jang moti tar la jang ya fo man gambe no la problème lo hani be sirin state house le gambe no la problème o yewlo ne mobi alan ko gambia is under develop in anyway gambia fenti jang until bring independent 55 years to date mune bi yami alan ko improvement o bije ni data health sector jata kendala bundala molbe wosika data agriculture molbe wosika saintem fang amba karanka newspaper to ko National Council for Civic Education be diamo e be findita kam molje kadiamu funding ko la unemployment funding ko la do ku soro balia e ko afra dulato me alan ko aslanda warta so munam kolti me alan ko wolle la fata wala wolle falinda banko kanya akamunta president akamunta tel National Assembly wal de fail wofuli buka kata ko wol ke men nyanta kala bake even ton modol bije ko ka kata bari la kata ko wol nyanta ka wara dame they fail to serve the interest of the Gambian people in ku jamal bije mi alan ko nyanta ka wol ke bika wol ke National Assembly ngaje jane bring falindro keta luwal mi alan ko sulata wolela e tawdala e wol falin tarinke bol kono itel ila e fonction nafal mi alan ko ni e bay patio kono ay cité la patio ila siran colonel andinola ye falinne ye vice president wala ani president wala h limit ya falinne protection wala interest kan ani ku ko tan jama mi alan ko yela du jol la fale ani fengol mi alan ko entirely pour ketel fangona fa ni ku sifal mi alan ko banko dol be diamu kala wol nyanta bola luwa kono la bari mote president holnol account ka foko imanya na tokela bari banko mara kitabo le sembo diala bari where is there is law ni atra loi ko teninten kul mi an kanyanda kala bari ifananta good practice jubele la as a leader kamunta Dr Demba Sabali mi yalon ko he is the newest member in NPP mo kuto mi yalon ko atlebe NPP natra nun ko ngasoto ngadundi kibaro kono ka nyinin ka tamandirol la walanto ma sainteng NPP kabirin akafuraji ay kuwol de nyaadile anim fanan kuwol be mutaring abulu nyaadile Dr Sabali na yala telephone ta do mi yalon ko anim
president Adama Barrow tella basiloka na yala telephone ta ngadunde kibaro kono kanyi ninka fendantande. Hello Dr. Sabali ba live King FM radio 94.7. Hello, how are you? Alhamdulillah, baraka nge soro programme to nyame. Thank you, abarka bake. Dr. Sabali akamunta kunun kibarol men fintita anin kana fo bi membe ebe faraman sandim baga kibar kaytol bala andu yeme yitandi walam isawunta National People's Party anin president Adama Barrow kang mune nyin decision on nyin triga wala nduma muna sabu. To nyalo ya fo nyame ngolam bota GDC le tata ka president Barrow ani NPP support asabu wala mu makorosi do menke president Barrow be menke kam banko kang anin fanan president Barrow fa la moya fa be nyamen wala impress wala sawndi ka support. Dr. Sabali kabiri nata NPP so far yamune jeje mi alon ko akamunda way te kontan ne kaje ko ngin lando je la future is pride in NPP yamune jeje. They joined the NPP Friday and then wakada weekend Monday ngato nyi join and then komi nyini karo menke komi men ndenga menjeje for my the future for a brighter. It's not about me. Ndelana NPP is about Gambia and in Bangudoko. It's not about Ndela future movement. Ndela future, I think that's about me. But so na mengi NPP or government the menke kang wale ente sabu NPP support wala because Bangudoko ngamira wale nyandaka every politician wala interest nyandaka kementi wale mko Bangudoko nya aning mol sabati nya sonea Paul Balunya Sonia. So ni tada ponga okorosi NPP la mansa kundado President Barrow la mansa kundado den ngamre high time den ngana ngaje kabiri ijointa party nyindo akamunti la former party GDC ya fole ko la sawon wala ndo defection o yemenke kata NPP ya ja social media le munati ne mela party nyi notify prior jani be sawon na kata NPP. Well, I have kabring na decide ko mbeta MPP ne ndi amuta party la admin secretary nga file face to face and then nga je coming ninkomba announce la before my official announcement on the president's store then probably adiamo le bisi ala janning nkanna decision okay and then I wasn't ready to go back so tubado ninga konu molbe kere men yalon ko wala diamo be ngomala so Yamutam for me water see the appropriate time and in appropriate place. Announce me. But I am NPP and that's it. We understand Cabinet President of Botan and Nigeria in our engagement so the Walantuma Alekaja so the Kibarol men Findaiko immediately after the meeting you were given a brand new pickup truck. Former Pendami ala Sabatil truck Kudo Walantuma Motokudo Yawaldila. Is that correct? Friday, Cabinet President of Botan and Nigeria that night Friday, 9 minutes also for 3 hours and then Theta. No, moto membende bulu ya dinale puru ka Tony join. I'm on the tour. Of course, you expect that if I'm on the tour with the president, I'll have to be issued a vehicle for use for the tour. So yes, I have a car and I'm using it while I am touring with the president. Whether I'm keeping it after that is something else. But yes, I have a brand new car. Dr. Sabali, akamunda tomi alonko wala bekeri. Alka kumande made the people stall. Kataka futa molma to explain government policies and programs to them. But akamunda in another way round, akamunda eteni molmi alonko wala president of delegation of Alberton can to be otherwise. Wala albe political wala keka wama fa nyina munati na you isonta opportunity nyina pour que yitande ka vo isonta ekata NPP le at that meeting mi alonko it is purposely for national meeting nang amanke politic meeting de munati na isonta no yitande je you know yalo ni molbe to nya fo nyoy you know president political le president sindi political le momo sindi mele alonko they are in political offices ni am a politician so ni mol ko president wala meet the people store is still only meet the people store political bankunje amar realistic so mo nyanda ka menge wolen ko ni ko president o eta ka mol ka futa mol ma ani mol e kaja banko la batamu mendi ani banko ta nyanda kala nyame par ni me amira ko political de dunno le ngamere ke tangole feya ko president ko political le asindi ni political le president ko de sila so po political dai dunno je andu momo na dafa after president Barrow ala midi people abe political kelale so wo bu ken sabat wi moldi andu mo nyanda o accept lale is constitutional finally janim be bulala line to how will GDC be kala nyaadi le without Demba Sabali in their midst GDC be kala nyaadi what is the future of GDC kabri botaji wala to what is the namira wo question o abe ansala menna wala meltuda GDC wala te wo point o bal nga melon dal I was in GDC covering 2016 presidential election, the parliamentary election, the local government election,
And then GDC, I was the national chairman, and that means I understand the structures. Kabo Banjul Kata Bate, Sate Teje Dana Kasate Bate Gambian Tolman Fuda Dane, Kabila Gambian Tolman Kabilo Lanya Long Ibelari Nyame, Yabebo Nyotole, so a party structure Lonne, the Gambia Lonne. So GDC the Kalanyame after me, Namera Osila Utuda Melbe GDC. But I'm the Ningol Tema, Hormone Ningol Tema, and Duale, Continental Dokola. But you are ready to go after those people. GDC to persuade them and influence them to come to NPP. Is that correct? Look, me, I'm ready to go even after you or after anybody, maybe UDP, APR, everybody else. Because when I go after people, agenda Doctor, it is a bit surprising that me along Central Committee, a national chairman of GDC, why GDC, Adama killing the might at GDC, after Nunkama Mol Samba, me along. Did you have influence in GDC? Ngamira iman to nyinjuwe because kudu ngamira kabrinde diamuda SEO. I think in Nyomi Lamen ngajele. I don't know if you saw the member of parliament for Jokadu Salif Jao. No, but that guy declare prior Janiteba itabitaje wala theater sabang NPP because I follow Kabiring. Yes, but Musa Njajele, that was our national mobilizer, deputy national mobilizer, Musa Njai. I think Yajele Abediamkang in Yomelame for one day. Okay. And then my decision Kanankata, like Nafo Nyame, Nimo Makaja. I decided this on Friday, Saturday, Monday, and with the president. How do you expect me to come with anybody? Because it was a decision by myself. And then what my impact will be at the point when we get down the road in the next few days. Baraka Bake, Dr. Sabali. Thank you. Baraka Bake, Dr. Demba Sabali, me alonko atemunu national chairman nati GDC amomolti me alonko ayadantele akata National People's Party memo President Adama Barola Party and from Aswantale. Beting about ala drum, he was given a brand new pickup. From politique be commando kala damen fan wole mu wulin kamati damen talan ko mol bi jeme alon ko be batari mbake to moment la jama e problème o soto be makoro nyinin kan mol me alon ko wolle bloye ko ben ninga mo kol me alon ko abe molle kono me alon ko wolle marta jama nyinna ala al halo be nyaadi ka commande hello be live King FM. Allo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya fonye ko ale bata ko soto jama do la karola jama jumala mu nyinti ani munema la mantoro. Lamin yo mbemo kono inshallah rabbi ka mo be kon don be kinga to kon don ka to fon limba ka be kon don inshallah rabbi yo. Okay. Yo jama nyum fele wuli kama bu wuli kama. Okay. Bar jama nyum inshallah no kola ko sorje ba ka bin serun ni nyina ansa man timano dal. Al balo kanne al chanda fo. Mbalo kanne chanda la jamu kodi. Jama be al hal jumal to sainteng loro la karola. Jamo ngalo le fo sogorum lendoro. Okay. Yo bari mbetani nella. Okay. Timonto. Okay. Wobemu na fango dal. Jamo ni jumolom bam fo al kakara salu damal. Jimolam. Yo jamo an kabe terul ni nan. Yo karamum biyan yo ni eda fam be tugana auto. Natul dal. Bo so kara karamu kudol dal ko la ko bala moti. Okay, ebe mo fala mole me alon ko wolle be ila moy kan pour ma ko ro. Yo alhamdulillah me fala mole wala min ko ka mobe dana rakam kila kama. Yo kabin gambe mantalo tuwabu Senegal be. Okay. Yo ala bona alhamdulillah ba kanne ma do no kan ba ko sa temoti. Okay. Yo ngam me mobe dana tura fa kan mobe dana rakam kila kama ni musamma ko no ni musa ma kono rek mun kera nyeti simonto ñun be na fangot chula kolen ko da bake fone bake baraka bake ba commande kan number men wole mo 3521690 3521690 nimel lafta e ma ko la pour kanyi jamo complete hanbi katen kibaro jinda akamunta wato men tutaje amansiya bake baraka na kibar la bango dunde rawdatul majalis imam mollati mi yalan ko kunu e press conference ko man birikama haji yusfa dabala kordato dami yalan ko
mor bun jamal bije men be banko kan ikata molti mi yalan ko e bentanu atanyen la nyin andula kacani walantuma kuma kangol mi yalan ko ye wolle fo ya tudunde menna a woletel mum wollete mi yalan ko fan ila bambandiroke anu ya limani andiroke ka fo etel mum wollete mi yalan ko ye men suuti ko wala rawdatul majalis ay ko mi yalan ko wala supreme islamic council la president di banko nyinga etel men suuti an yemen tomba wala sirifo sanusi pa hydrati o mitindula kilingoto e kata molti mi yalan ko ye bulo leke president adama baroy ka fa mum molti mi yalan ko fan kabira sura dum president yalla ya duwa kayla de anda mum molti mi yalan ko duwal nyi jabitale o nyama fanitel be sura den fengo menna president o manyaka nyaka sila atanyin ko nyin kono de kabri wato mi yalan ko ya hitande e ko mi yalan ko wala Mohamed Lamin Touré anala mol men yalan ko wala bi supreme islamic council ye tumi ko mum wolet mi yalan ko la wato banda kabirin anu hanisa e mambo atanyin la nyin to anu ngan silamoy a kuma kangol mi yalan ko wala fara jabe ko a memmo khalifo de sifo la khalifo a mi yalan ko wala Mohamed Lamin Koja Kantre a mum wolti mi yalan ko adiyamu tanune ngakila jayi alade aka ala kuwo doron neke molu min be kering ikoy be dino kele tati dinon te tati dino manke tati wol be mu alala danka molle ala ko muslima kendo sondino ye mara barite kana dino mara nani alfalu minu banke ta jang palaso le soto ala ya sende nole ngafo ya rabbi bar wo mutinyaro le ti minde da no idala ade idala docteur e min banke koto ma e min banke be min banke jang ala fo man say ko ay tonya tamandi ala fo adama baro kay to nya tamandi ay bo muslimo ni la ko tema ala yusfa dabo atele ka toloro ke wo toloro te tamala ya supreme islam council ko to be nganyala be bamburi mansale ko ma be bamburi ala le ko ma wallahi ate baro duwale yasin di afan yalon wo duwa kilimo man tama tonya la be munu wona wo duwale tan ala li jube albe min lagini la nyinti ni ala dammala nimme banko kan mandin ko bele de tanyola ya duwa kai ka kundane ka ku fasita ngai yaya woye pare akammale bin jawra be mansaya ay pare akamma fo akeda mansati ngai bari akay jawarnalo kundano ya doku ya sadabo ya kuwa be kala fo ya filinda ta dulama ya jamme ke jatolem baranin kambiyan mata nyola ya filindi alabtata ala dama manjeje sako adama memme kuna soda kam ta wallam alfalti melbe diamu kanje ikamem fo wallam ikotel mo mollati mi yalan ko atanyin lañinto kabo atanyin nadbank kata fo babase wolbe mo mollati mi yalan ko be representative soto wo meeting lañinto andu ye même bambande je wallam ikotel mo mollati mi yalan ko men suuti ko walan supreme islamic council la president de walan sanusi sinifo sanusi nano pa hydra e ko wala suuti ko walan supreme islamic council la president de banko nyin kan anu president adama baro ya wato ta tan meeting la nyin doka dandala bake akamunta mi yalan ko wala alhaji yusuf dabori afana diamu tan nyin press conference dalo sama be wona filana ala kibaro jandi won si nyin kan kularo dunde janem ba fentila studio nyin kono sain tenting mi yalan ko fa wala kankularo nyin aboda damen fa wala Musa Jobate mi yalan ko anan ala ban mem mama Africa banti ko la 8 year anniversary e be wala jura kan andi ba kala damen wala ba kote event garden ti ba kala wolto December karotil tang anim fulam benyin sango men kono 2020 programme nyin abakala kora tudum balti anda ba commencer la suto talan seyla e ba commencer tiketo dala sikeme fulale VIP dala sikeme saba suto nyin mi yalan ko wala suto nyin abama momenti wala Aisha Fofanati mi yalan katle mama Africa band bamati suto nyim fama be kala menti wala Mustafa Sisete suto nyin nakotoma dabo julo mi suto nyin na systemu mati kanyi lati tanyin danyi do Musa Jali Musa Jobate molti mi yalan ko anala mama Africa band e be kora tulumba kala membe kala December karotil tang anim fulam benyin sengo ben kono ila sanji say anniversary 80 anniversary be wala jurala ba kote event gadino nyinto tiketo dala sikeme fula VIP dala sikeme saba kal jayi kal tentu fo sama inshallah talantang anim fula ngana ngaten kibaro la